IT, нано, энерджи, биоквантум. Чӑваш та, вырӑс сӑмахӗсем те мар, анчах пур ачашӑн та паллӑ ӑнлавсем. Ҫӗнӗ Шупашкарти шкулсенче вӗренекенсем кӑҫалтан пуҫласа Кванториум технопарка ҫӳреме пуҫлӗҫ. Вӑл авӑн уйӑхӗнче химипе механика техникумӗнче уҫӑлмалла. Ӗҫсем еплерех пынипе Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Алена Аршинова паллашрӗ. Ҫак пӳлӗмре хӑйне евӗр хатӗр вырнаҫтарӗҫ. Вӑл пулӑшнипе «Энерджи Квантумра» ачасем электроника, электротехника, энергетика енӗпе ӑсталӑхне туптӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкарти технопаркра тата 5 квант пулӗ: био, нано, IT, авто, хушӑнтарнӑ тата виртуаллӑ тӗнче. Вӗсене ахальтен суйласа илмен. Пуласлӑхра ку енӗпе ӗҫлекенсем ытларах та ытларах кирлӗ пулӗҫ. Кванториумра вара ачасем пулас професси вӑрттӑнлӑхӗсемпе паллашаҫҫӗ. Проект хатӗрӗпе пӗрлех строительство ӗҫне пуш уйӑхӗнче пуҫӑнса ҫурла уйӑхӗнче вӗҫлемелле. Кванториума тума федераци бюджетӗнчен 57 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ та тепӗр 35 миллионӗ республика хыснинчен. Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Алена Аршинова кунашкал кванториумсем кашни пысӑк хуларах пуррине палӑртрӗ. Проект тӗллевӗ – инженерипе техника специальноҫӗсемпе кӑсӑкланакан тата пуласлӑхра ҫак профессие суйласа илекен яш-кӗрӗмпе хӗр-упраҫа ҫитӗнтересси терӗ. Ачасене професси суйлама пулӑшассине вӗрентекенсем ҫавра сӗтел тавра пухӑнса калаҫрӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкарта хушма пӗлӳ паракан 24 проект пуҫарса янӑ. Сӑмахран, 6-мӗш гимназири аслӑ классенче вӗренекенсен социаллӑ практика та пур. Предприятисемпе организацисенче ҫамрӑксем волонтер ӗҫне хутшӑнаҫҫӗ. Ку та пурнӑҫри аслӑ ҫула палӑртма пулӑшать.